Ungur öryrki í Keflavík er því sem næst alls laus eftir að sýslumaður samþykkti tilboð í hús hans á nauðungaruppboði upp á 1,20 af markaðsvirði. Hann og fjölskyldan verða borin út á föstudag og vita ekkert hvað tekur við. Gengi bréfa í Íslandsbanka lækka rúm 3% í dag og hefur ekki verið lægra í tæp 2 ár. Forsætisráðherra segir að stjórnendur bankans verði að axla ábyrgð á brotum við sölu og hlut ríkisins í bankanum. Nýju samkomulagi sérgreinalækna við sjúkratryggingar ætlaði að lækka greiðslur almennings 3 milljarða króna á ári. Heilbrigðisráðherra segir samningin tryggja jafnari aðganga að læknisþjónustu. Leiðtogi Wagner hersins kominn til Belarus. Putin Rússlands forseti var líklegur til að vilja ráða hann af dögum þegar uppreisn hersins stóð yfir á laugardag að sögn forseta Belarus. Fornleifafræðingar telja að skipsmynd á litlum steini sem fannst í stöð á Stöðvarfirði gæti verið 1200 ára gömul. Hún sýnir víkingaskip og telst á elsta mynd landsins. Komið sæl. 2 milljónir sem ungur maður fékk í Keflavík, fékk í bætur fyrir læknamistök, eru gufaðar upp eftir að sýslumaður seldi einbýlishúsið hans á nauðungaruppboði á 3 milljónir króna. Útburði hans og fjölskylduna var í dag fresta þar til í lok vikunar. Heima hjá Kúba og fjölskyldu hans í einbýlishúsi við Hátún í Keflavík verið að pakka niður. Þau þurfa að flytja þótt þau vilja það reyndar alls ekki. Kúba, Jakub Polkovski, öryrki eftir alvarleg læknamistök fyrir 10 árum þegar hann var 13 ára. Ég fekk bætur út af slysinu mínu og keypti húsi bara fyrir pening. Og þú keyptir það, borgaðir það bara alveg að fullu þegar þú keyptir það? Ég borgaði bara það sem ég átti að borga fyrir húsi, bara ekki lán eða nýtt. Hann borgaði 44 milljónir út í hönd fyrir húsið 2018, þá nýorðinn 18 ára. Og þar hefur hann síðan búið með foreldrum sínum og bróður. Húsið 155 fermetrar og í dag verðmetið á allavega 57 milljónir. En Kúba á húsið ekki lengur. Hann lenti eftir kaupin í alvarlegum vanskilum, borgaði bænum ekki fasteignagjöld, HS Orku ekki vaskjald og Vís ekki tryggingar. Heildarskuldir voru komnar í 2,5 milljón. Allt fór þetta í innheimtu og svo fjárnám og það liggur alveg skýrt fyrir að Kúba synti þessu í engu og engin annar á heimilinu heldur. Af hverju? Út að ég keypti hús fyrir staðgreiðslu, þú veist, ekki neitt lána neitt og ég bara vissi ekki að maður þurfti að borga af húsinu þegar maður búið að kaupa hús. Húsið fór að lokum á nauðungaruppboð eins og lög gera ráð fyrir. Þar mætti heldur enginn fyrir hönd Jakubs og aðeins einn bjóðandi fyrir utan kröfuhafa. Sá bauð 3 milljónir í húsið, það til 1,20 virði þess. Fulltrúi sýslumanns tók boðinu. Þetta það sem lögfræðingar sem fréttastofa hefur rætt við eru sammála að sé mjög óvenjulegt. En það segir skýrt í lögum nauðungarsölu að telji sýslumaður boðið svo lágt að það sé fjarri líklegu markaðsvirði, geta hann ákveðið að endurtaka uppboðið. Það gerði hann ekki. Og enn lét Kúba málið ekkert til sín taka, fyrr en núna nýlega. Þá var það seinan og allir frestir löngu liðnir. Og í hádeginu í dag mætti sýslumaður á heimilið þegar tilstóð að bera fjölskylduna út. Með í för var lögmaður kaupendana, útgerðarmanna í Sandgerði. Viltu sleppa á velinni? Ég vil enga myndatökur á mér. Vill sýslumaður eitthvað segja við okkur nokkur orð? Gerðum það frestað Já. Í samráðu við okkur. Hver en svona almennt að hús sem augljóslega metið á marg 20 milljóna sem selt á 3 ár. Þýmur, við erum búin að fara í gegnum þetta á öllum stigum sem hægt og við höfum bara ekkert þetta segja. Voru einhver mistök gerð í þessu máli af ykkar hálfu? Þú ert ekkert segja það? Þeir sögðu okkur bara við höfum tíma fram á föstudag að pakka allt og gera allt húsið, þú veist, tómt og þau komu með kassa á eftir og hjálpa okkur eitthvað. En þú veist, hvert eigum við að fara á föstudag? Vitið þið ekkert það? Nei. Það kannski að fara að gefa okkur eitthvað gistiheimili, þú veist, frá Reykjanesbæinu, það ekki víst heldur. Ekkert hefur gengið að vinda ofan af málinu og yfirvöld vísa Kúba og lögmanni hans á dómstólaleiðina sem tímafrekk. Já, en að lögfræðingur minn ætla að reyna að kæra ríki til að fá
Kaupverðið, miljónirnar þrjár, rétt dugðu fyrir skuldunum fyrir utan fáina 100.000 kalla og eftir situr Kúpa nánast allslaus. Sko, mér finnst það bara rán því ég keypti hús fyrir peningi minn, þú veist, sem ég fekk úr slysunum. En þú veist, til að kaupa hús og til að vera með hús að eilífu, já, eilífu út að, þú veist, ef engin myndi taka þetta hús að mér, þá myndi ég ennþá búa hennar, þú veist, vera með þetta hús. Bara, þú veist, þú kaupir hús bara, þú veist, ef þú ert að kaupa hús, þá kaupir hús til að vera með það, ekki til að, þú veist, taka að vera henni. Og hér glæný frétt. Mikill eldur logar í íbúðarhúsi í Blesugróf í Fossvogi í Reykjavík. Mikla brunalykt leggur yfir hverfið og eru íbúar í nágrenninu beðnir að loka gluggum og halda sig fjarri. Nú Oddur Þórðarson fréttamaður við Blesugrófina. Já, Oddur, eldurinn kviknaði á 7. tímanum. Enn mikill eldur í húsinu sjálfu? Já, Jóna, svo virðist vera. Hér reykur sem að leggur frá brennandi húsinu. Hér eru að minnsta kosti þrír dælubílar slökkvilsastörfum. Hér mikið líð lögreglu. Ég hef séð fólk frá Rauðakrossunum á vappi. Þannig að það greinilega mikill viðbúnaður og aðstæðurnar eru ansi svakalegar. Nú ef ég bregð mér hér úr mynd og leyfi tökumanni aðeins að fá að mynda og leyfa fólkinu heim í stofu að sjá. Hér leggur mikinn reyk að því virðist úr þaki húsins. Það hér stigabíll að reyna að gera sitt besta til þess að slökkva eldinn og eldurinn hefur kvítnað aðeins eftir að við tökumaður komum hingað á vettvang. Við sjáum hvernig reykinn leggur upp úr nánast eiginlega öllu húsinu, bæði þaki og útveggjum, og þetta eru nokkuð ógnvænlegar aðstæður og hér eru menn að reyna að gera sitt besta til þess að slökkva eldinn. Nú, ég með Birgi Finnsson, starfandi slökkvilistjóra hérna með mér. Birgir, voru einhverjir í húsinu þegar eldurinn kviknaði? Já, hann var fólk inni, en það náði alltaf forða sér út strax eftir að uppgötaði eldinn. Er það óslasað? Það óslasað, já. Og þið eru alveg vissur að það sé enginn enn inn í húsinu eða hvað? Við erum búin að, sem sagt, svona fyrsti fasin sem við förum í að slá niður eldinn og fara inn í húsið. Og náðum því bara mjög fljótlega, þannig að svona gátum leitað á okkur svona grun. En síðan það sem við erum í núna að þetta timburhús, þetta ekki stórt hús, en þetta timburhús og eldurinn kominn inn í veggi og inn í þakið, inn á milli. Þannig að við erum núna bara að rífa þakið af til þess að komast í raunir að eldinum sem í þakinu. Þetta hljómar ekkit sérstaklega vel? Nei, þetta náttúrulega altjón á húsinu og það var sem sagt alelda þegar við komum. Það voru allir gluggar í raun og veru sem einhverjar rifur voru á sem stóðu eldtungur út. Þannig að það altjón á húsinu. Hvernig gengur slökkvistarf, finnst þér? Slökkvistarf gengur bara ágætlega. Þetta svona, eins og við segir, ég fyrsta að ná niður og slá niður eldinn og svona reyna að tryggja að það sé enginn í hættu. Síðan þetta bara svona vinna. Og eins og núna að körfubíllinn uppi, þeir rífa plötu af þakinu og þá rýkur eldurinn upp, þá kemst súrefni að honum. Við sláum hann niður og svo tökum við næstu plötu, þannig að núna þetta bara svona vinna sem að engum stafar hætta af þanniglega séð, annað en það auðvitað leiðenda reykur sem leggur yfir hverfið. Hvaða skilaboð hafið þið til íbúa hérna í nágrenninu? Reykinn leggur hérna alveg yfir hverfið og við vorum alls ekkert komnir hingað áðan þegar við fundum orðið reykinn. Hann greinilega, það finnst lykt á honum. Hvaða tilmæli hafið þið til að beina til íbúa? Vera, halda sig innan dyra, loka gluggum, ekki fá reykinn inn. Og þetta þannig reykur, eins og þú nefnir, að það kemur reykjalykt á honum. Þannig að flestir hafa nú vitað því að forða sér. Og það það sem mikilvægt, að vera í reyknum, hann óhollur. Þakkaði fyrir það, Birgir Finnsson, starfandi slökkvistjóri. Hættan liðin hjá, en hér verða menn að störfum fram eftir kvöldi. Við ætlum að láta þessu lokið hérna og Blesugrófin í bili. Jóhanna, og sendum boltan til ykkar. Takk fyrir þetta, Oddur Þórðarson, og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með þessu máli á miðlum okkar í kvöld. En snúum okkur núna að öðrum. Stærstu eigendur Íslandsbanka eru ósáttir við stjórnendur bankans
og framgöngu starfsmanna við sölu á hlut ríkisins í bankanum. Lífeyrissjóður starfsmanna ríkisins og gildi eiga hvorum signari 8% hlut í bankanum. Framkvæmdastjóri LSR segir að sjóðurinn líti brotin sem framkom í skýrslu fjármálaeftirlitsins í gær alvarlegum augum. Gengi bréfa í Íslandsbanka hefur lækkað rúm 6% frá því skýrslan var birt í gærmorgun og hefur ekki verið lægra í tæp 2 ár. Stjórnendur Íslandsbanka hafa ekki svarað fyrirspurnum fréttastofu í dag, frekar en í gær, en boða verður til hluthafafundar í bankanum á næstu dögum. Nú Pétur Magnússon fréttamaður, það eru frekari fundahöld þessu tengt á morgun ekki satt. Jú, Jóhanna, þetta mál ekki útrætt á morgun heldur efnahags- og viðskiptanefnd Alþingis opin fund til að ræða brot Íslandsbanka. Gestir að þeim fundi verða frá Seðlabanka Íslands og Bankasýslu ríkisins, en stjórnmálamenn hafa kefst á að gagnrýna stjórnendur Íslandsbanka. Til dæmis sagði innviðaráðherra í morgun að það væri augljóst að þeir njóti ekki trausts og þurfa íhuga stöðu sína. Já, ég held að það megi nú segja að það sjáu það hvert mannsbarn á Íslandi að þegar ítrekkuð lögbrot, vísvitandi blekkingar og lygar er að ræða að þá sé nokkuð augljóst að fólk sem að stendur fyrir því njóti ekki trausts og þurfi augljóslega að íhuga stöðu sína. Ég mjög ánægður með að Bankasýslan sé búin að óska eftir hluthafafundi og ég trú ekki öðru en að aðrir hluthafar en ríkið sé sömu skoðunar. Á fundi ríkisstjórnarinnar í morgun var sérstaklega fjallað sektargreiðslu Íslandsbanka vegna sölunnar á hlut bankans í fyrra í tengslu við skýrslu fjármálaeftirlits Seðlabankans frá í gær. Forsætisráðherra hefur sagt skýrsluna áfellisdómi við stjórnendum Íslandsbanka, ekki hafi verið vandað til verka og vinnubrögðin séu ámælisverð. Hún segir afstöðu sína ekkert hafa breyst eftir fundi í morgun í ráðherranefnd um efnahagsmál. En þegar einhverir brjóta reglurnar og brjóta lögin, þá er það nú augljóslega erfitt að hérna fyrir stjórnvöld að gera neitt annað en því en einmitt að hafa eftirlitsstofnanir sem virka og mér finnst skýrslan segja okkur það að þarna eftirlit sem virkar og það alveg ljóst að stjórnendur bankans þurfa að axla ábyrgð á þessum vinnubræðum. Það enn óljóst hvernig stjórnendur Íslandsbanka eða hvort þeir ætla að axla ábyrgð en Fréttastofa hefur reynt að ná tali á fulltrúum bankans í dag og í gær án árangurs. En sama hverjar afleiðingar verða fyrir stjórnendur, þá ljóst að orðspor bankans hefur orðið fyrir hnjaski og til þess hef ég fengið til mín, til að ræða það hef ég fengið til mín en Andra Fannar Bergþórsson, dósent við lagadeild háskólans í Reykjavík. Andri, hvernig kemur þetta til með að hafa áhrif á orðspor bankans? Það að Íslandsbanki greindi ekki með fullnægjandi hætti hagsmunavarstara og tryggði ekki hagsmunu viðskiptavinarins var gerða verkum að út af því að banki var að selja eigin hlutabréf sem var eigu annar aðala að það að mínu mati svona stærsta orðsporsáhættan fyrir banka. Reglur fjárfestavend sem var mest brotið hér í þessu máli ætlað að skapa traust á fjármálamarkaðinni í heild og það auðvitað hættan í þessu máli að þetta traust sé brostið gagnvart bankanum. En á markaðinni í heildinni? Alveg frá fjármálahruninu 2008 hefur traustið verið að aukast jafnt og þétt og það lýsir sér í meðal annars þáttöku almennings í hlutafjárútboðum, viðskiptum á markaði og nýskráningu markaði. En það auðvitað hættan á að þegar svona mál kom upp, jafn áberandi og með viðskiptabanka, einn af þriggja stærstu viðskiptabanka landsins, að það geti skaðað traust almennings á markaðin í heild. Algjörlega, það ljóst að afleiðingar þessarar skýrslu munu halda áfram að koma í ljós á næstu dögum, við fylgjumst að sjálfsögðu með því á okkar miðlum, en að því sögðu þá segir það gott hérðan úr Háskóla Reykjavíkur. Takk fyrir það Pétur Magnússon og Andri Fannar Bergþórsson og við höldum að sjálfsögðu áfram að fylgjast með þessu máli snúum okkur nú enn öðrum. Sérgreinalæknar skrifuðu í dag undir samkomulag við Sjúkratryggingar Íslands sem á að lækka greiðsluþátttöku almennings vegna þjónustu þeirra. Heilbrigðisráðherra segir að samningurinn marki tímamót. Þessi samningur hefur fyrst og fremst þýðingu fyrir sjúklingana okkar. Þetta gríðarlega stór áfangi fyrir þá að fá réttlata greiðsluþátttöku að við tryggjum aðgengja þjónustu og við hugum til framtíðarinnar.
Þannig að þessi samningur er það. Sérgreinalæknar hafa verið samningslausir í 4.5 ár en nýr samningur tekur að fullu gildi 1. september og gildir í 5 ár. Í honum fjármagn til þjónustu sérgreinalækna aukið 4,2 milljarða króna á ári sem á að stuðla að lækkun greiðslna almennings 3 milljarða á ári. Helstu áherslunar að tryggja aðgengi sjúklinga og það gerum við með nokkrum aðferðum. Það gerum við með því að hafa opið fyrir nýja lækna að koma inn á samninginn því okkur svo sannlega þörf á því. Þetta gera það verkum að við skilgreinum getum að það sagt magn þjónustunar með meiri kannski dýnamískum hætti en áður. Og svo mikilvægast af öllu að við skrifuðum góðan texta ákveðna samstarfsnefnd þar sem ætlum að nota sem verkværi til að þróa samvinnuna, þróa samninginn og þróa þjónustuna áfram fyrir sjúklingana. Willum Þór Þórsson, heilbrigðisráðherra, segir að samningurinn marki tímamót og að markmið hans sé að tryggja jafnt og gott aðgengi að læknisþjónustu. Ég bara virkilega ánægður með að hafa náð þessum áfanga. Þetta ekki sjálfgefið en leið afar mikilvægt. Við lögðum upp með þetta í stjórnarsáttmála þar sem við vorum öll saman hér við borðið vegna þess að þetta stórt samfélagspólitískt mál og auðvitað á endanum snýst fyrst og fremst aðgengi fólksins í landinu að þessari mikilvægu þjónustu. Karlmaður á 30-aldri var stunginn með hnífi við Austurvöll í miðborg Reykjavíkur í gerkvöld. Fjórir voru handteknir vegna árásarinnar og var þremur þeirra sleppt í morgun. Sá fjórði enn í haldi og vistaður í viðeigandi úrræði sökum ungs aldurs. Árásin var framinn bak við hús við Austurvöll og leitaði hinn slasaði í matvöll við Pósthússtræti þar til sjúkralið kom á vettvang. Hann var fluttur á Landspítalann og líðan hans sögð eftir atvikum. Yevgeni Prigozhin, leiðtogi Wagner hersins kominn til Belarús þar sem hann verður í útlegð eftir að hafa reynt að koma hersínum til Moskvu. Forseti Belarús segir Vladimir Putin hafa viljað drepa Prigozhin en talað hafi verið fyrir honum. Vladimir Putin, forseti Rússlands, ávarpaði í morgun hermenn og lögreglu til að þakka þeim fyrir framgöngu þeirra gegn framrás Wagner hersins á laugardag. Уберегли нашу родину от потрясений. Фактически остановили гражданскую войну. Samið var sakaruppgjöf til Wagnerliða og að leiðtoginn Prigozhin færi til Belarús. Þangað fór hann í dag. Forseti landsins, sem Putin leitaði til þegar framrás Wagnerhersins hófst, sagði í dag að hún hefði getað þróast á hættulegan hátt. Я также понял, принято жестокое решение, оно и прозвучало под текстом выступления Путина мочить. Я предложил Путину не торопиться. Þá hefði Prigozhin krafist þess að fá bæði Sergei Shoigu varnarmálaráðherra og Valery Gerasimov hershöfðingja í sínar hendur. Никто тебе ни Шойгу, ни Герасимова никого не отдаст, особенно в этой ситуации. Ты же знаешь Путина не меньше, чем я. Því varð ekkert úr því. En forsetinn telur það koma sér vel að fá Wagnerliða til Belarús. Если их командиры, как мы с тобой рассуждали, приедут к нам и помогут нам, опыт, ну слушай, это на передовой, штурмовые отряды, расскажут нам, что сейчас важно. Hljóð upptaka sem sögð lykil sönnunagagn í ákæru gegn Donald Trump þykir varpa ljósi á ólöglega meðferð forsetans fyrirrandi á leyniskjölum úr forsetatíð hans. All sorts of stuff, pages long, look. Wait a minute, let's see here. I just found, isn't that amazing? This totally wins my case, you know. Mm-hmm. Except it is like highly confidential secret. 2 mínútna upptakan var birt í gær á bandarísku sjónvarpsstöðinni CNN. Hún frá 2021 þegar Trump hitti ævisöguritara Mark Meadows fyrir starfsmannastjóra Hvíta hússins og útgefanda væntanlegra ævisögu. Trump var fenginn til að leggja til skrifana og var því meðvitaður að hljóðupptaka væri í gangi. Þrátt fyrir það segir hann við viðstadda að hann hafi undir höndum háleynileg skjöl sem hann blaðar síðan í og les upp úr. Trump lýsti nýlega yfir sakleysi sínu við upphaf dómsmáls gegn honum vestanhafs þar sem hann sakaður ólöglega meðferð leyniskjala. Skjölin sem Trump sýnir viðstöddum eins og heyrist á upptökunni virðast tengjast mögulegum hernaði Bandaríkjanna gegn Íran. Let me see that. I'll show you an example. He said
that I wanted to attack Iran. Isn't it amazing? I have a big pile of papers. This thing just came up. Look. Trump hefur ekki enn tjáð sig birtingu upptökunar. Hann hefur þó ætíð neitað að hafa farið of frjálslega með leyniskjöl, en talsmaður forsetaframboðs hans lýsti því yfir í morgun að ekkert saknæmt kæmi fram á upptökunni. Grindhvalavaða hefur haldið til við Ólafsvík á Snæfellsnesi síðustu daga. Hópurinn 50 dýr sást fyrst helgina og var að sögn sjónarvotta nokkrum sinnum nærri því að stranda. Fjöldi sérfræðinga og áhugafólks fylgdist með og höfðu margir áhyggjur á kvörunum sem héldu sig í mjög þéttum hópi nærri yfirborðinu. Grindhvalavaðan sást síðast í gærkvöld en þegar hvalaskoðunarbátur hélt út í morgun til að kanna ástandið voru dýrin horfin á braut. Ekkert hefur spurst til þeirra síðan. Fornleifafræðingar í Stöð á Stöðvarfirði fundu fyrr í sumar forvitnilega skipsmynd frá víkingaöld rispaða í lítinn stein. Fundarstaðinu bendir til þess að þetta sé elsta mynd landsins 1200 ára gömul. Þetta níunda árið í röð sem fornleifafræðingar grafa í Stöð á Stöðvarfirði. Þar landnámsskáli og undir honum enn eldri skáli sem talin vera útstöð erlends höfðingja sem sendi fólk til landsins til að vinna verðmæti. Í vegg eldri skálans sem frá því snemma á 9. öld fannst lítill en merkur gripur. Þetta páruð mynd af skipi. Við köllum svona myndir fyrir graffítigernan því að það frekar fljótlega unnar. Ekkert verið að leggja neitt í einhverja fagurfræði heldur þetta fyrst og fremst tákmyndin skipið. Bara vel þekkt á Norðurlöndum, allstaðar á Norðurlöndum, nema á Íslandi. Þannig að þetta fyrsta skipspárið sem við finnum á Íslandi, svo ég viti til. Ef þetta allt sama rétt sem ég var að segja, þá þetta elsta mynd á Íslandi. Það engin vafa á því. Myndin sýnir víkingaskip og má greina segl, mastur, reipi og byrðing. Steinninn gæti hafa átt að verða lítið verkfæri. Hérna myndin, og svo hef ég snýðunum við, Þá sjáum við bora gat hérna, það bendir til þess að þetta gæti verið snældusnúður sem hafi brotnað. Í eldri skálanum langeldurinn fundin, en langeldur í öllum skálum frá þessum tíma. Mikið af gripum hefur fundist verkfæri og ummerki líklega vinnslu á hvalalýsi. Og nú hafa yfir 200 perlur fundist. Stærsta perla sumarsins gullhúðuð glerperla með rákum. En... Nú breyta perlurnar svolítið svip eftir því sem að neðar í tíman kemur, þar verða minni og þar verða færri. Engin bátskuml hafa enn fundist í Stöð, en Bjarni telur að kumlin eigi eftir að finnast. Þarna var búseta lengi og í veggjum eldri skálans fundust merki að hann hafi verið byggður í rústum enn eldri mannvirkja. Enda finnum við viðarkól, bein, gripi í veggjum eldri skálans. Þannig að ykkur athafna sem hefur á sér stað hérna áður en sá skáli var byggður og við teljum okkur vera komin á sporið. Já, Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Það Íslandsbanki áfram að við fáum að vísu engin svör frá bankastjóra eða stjórnarformanni bankans af því að þau hafa ekki vilja koma í viðtöl eftir að sátt bankans við fjármálaeftirlitið var birt í gær. En við ætlum að tala við Lilju Dögg Alfreðsdóttur, menningar og viðskiptaráðherra. Henni heitt í hamsi yfir þessu máli og við ætlum að fara aðeins yfir það hérna eftir. Takk fyrir þetta, Bergsteinn. Við ætlum hins vegar þessu næst að líta til veðurs. Djúp og kröpplægð leitar norður yfir landið næsta sólarhringin og eftir að staldra við fyrir norðan land og því stjórna veðrinu hjá okkur fram af helgi. Breytinga að vænta gangi langtímaspáin eftir því helgina vona norðlægri átt sem gæti varað vel fram í næstu viku. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingu fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Aron Elís Þrándarson genginn til liðs við topplið Víkings í bestu deild karla í fótbolta. Þetta var tilkynnt í dag. Valur tilkynnti þá sömuleiðis að Anna Björk Kristjánsdóttir hefði skrifað undir samning við liðið. Bæði koma þau heim eftir dvöl í atvinnumennsku undanfarin ár. Karlalið Breiðabliks spilar í forkeppni meistaradeildarinnar í kvöld þegar að liðið mætir Trepenn frá San Marino á Kópavogsvelli. Og fyrsti íslenski atvinnumaðurinn í frisbeegolfi setur stefnuna hátt á Evrópumótaröðinni sem hann tekur þátt í sumar. Ekki missa íþróttum hér rétt á eftir. Og við ætlum að renna yfir helstu fréttir kvöldsins.
Mikill eldur logar í einbýlishúsi við Blesugróf í Fossvogi í Reykjavík. Íbúar voru inni þegar eldurinn kviknaði en tókst að forða sér. Slökkvilið að rífa þakið af til að komast að eldinum en ljóst að húsið ónýtt. Ungur öryrki í Keflavík því sem næst allslaus eftir að sýslumaður samþykkti tilboði húsans á nauðungaruppboði upp á 1.20 af markaðsvirði. Hann og fjölskyldan verða borin út á föstudag og vita ekkert hvað tekur við. Gengi bréfa í Íslandsbanka lækkaði rúm 3% í dag og hefur ekki verið lægra í tæp 2 ár. Forsætisráðherra segir að stjórnendur bankans verði að axla ábyrgð á brotum við sölu á hlut ríkisins í bankanum. Nýju samkomulagi sérgreinalækna við sjúkratryggingar ætlað að lækka greiðslur almennings 3 milljarða króna á ári. Heilbrigðisráðherra segir samninginn tryggja jafnari aðgang að læknisþjónustu. Leiðtogi Wagner-hersins kominn til Belarus. Putin Rússlandsforseti var líklegur til að vilja ráða hann af dögum þegar uppreisn hersins stóði frá laugardag að sögn forseta Belarus. Þá þessum fréttatíma ljúka og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Nýjustu frétti má alltaf finna einar úr.is en næstu fréttatímar í útvarpi og sjómarpi klukkan 10 í kvöld. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Varst þú að taka sopa? Hefur þú reyði í bílum? Hvítar lygar. Ný íslensk þáttaröð sem fjallar 5 menntaskólanema, vináttu þeirra og áskoranir. Joanna Lumley og eyjar Karíbahafsins heimildaþáttur í 2 hlutum þar sem breska leikonan Joanna Lumley uppgötvar faldar perlur á ferðalagi sínu Kúbu og Haiti. Leiðin á HM þáttaröð í 8 hlutum þjóðirnar sem keppa á HM kvenna í fótbolta í júlí og ágúst. Bláa línan, önnur þáttaröð daglegt líf og hættulegt starf lögregluþjóna í Malmö. Íslandsmóti í hestaíþróttum fer fram á Brávöllum á Selfossi þar sem fremstu knapar og hestar landsins mætast í spennandi keppni. Þar jafnframt síðasta tækifæri knapa til að tryggja sér sæti í landsliði Íslands fyrir HM í sumar og því mikið undir.